Listen, party people. I will do a song that you've never heard before. Dayon kamo sa marko sa tubig, kay bisag magbagyo o kira ang tubig, walay lunok o walay landslide, pero pagbantay kay naay red tide. Ang mga babayi nga margusanon, maabi-abihon o mapahiyumon, limugtukan dili kapulan kay kasagaran, look alike ni Marian. Ang mga lalaki nga inyong nakitaan, mga buutan o mga kugihan, pero dunay pipila nga mga tapulan, pero wala karon diri sa akong atubangan. Akina Marcos, pwede man siya bakano, biniya, sigiya, numaya tumanhuya, kay mga good boy, mga subanog Bisaya. Ang mga Muslim nga margusanon, malingkat in budyang, marayaw in usok, ayaw lang yun pag isog-isog, kay dili mo bahag ang ilang ikog. Dili sa Marcos, walay kurak, kay mga katawhan singot ringat ka parat ilamanang inday, pwede ka mo standby, syat kag tuba pawala sa kalaay. Ayaw lang yun pag hubog-hubog, kay basin sa kanal naka makatulog. Karon sa Marcos, daghag ka baguhan, kaya ang atong pista daghag ka lingawan. Arong malingaw ang mga tawo ug ang atong lungsod usap mabibo. Ang mga taga-barangay nga Margosanon, kung dunay program sila magpanon sa mga palabas, sila mo tan-aw kay gusto sila nga maglingaw-lingaw. Dunay Margosanon nga ni abroad, pero pag pista mo uli gayon, dili ma-describe ang iyang happiness basta makabakasyon sa Marcos sa tubig. Ambot nga no unsay hinungdan, ang Marcos sa tubig lami jud puy-an, labi na karong naanay college sa edukasyon, di na ta malupig. Di lang natuwanon ang pagsinabtanay, magtinabangay kita kanunay. Atong likayan ang away-away, kay diha sa away si taning ray malipay. Ayay! Alang sa among mga bisita, ayaw kumpiyansa sa inyong kwarta, kay naay nakasulod ng mga outsider, abinimog driver, pero di ay hold upper. Kung ikaw adunay sakyanan, iparking ka na sa saktong parkinganan, ayaw ibilin bisan asa, kay basin pagbalik nimo kini wala now.